Terima kasih sobat sudah klik video ini. Hari ini Mam akan buat ikan pindang kuah asam. Bahan-bahannya tentu saja ikan pindang, Mam pakai 5 ekor. Kemudian di sini Mam pakai 1 buah tomat. Kemudian ada juga jahe dan lengkuas. Kemudian Mam di sini pakai ada bawang putih, bawang merah. Kemudian Mam pakai cabai rawit yang hijau dan cabai rawit yang warna merah, 2 lembar daun jeruk dan 1 buah lemon atau jeruk purut dan 1 lembar daun salam. Oke, bumbu-bumbunya Mam akan iris aja. Jadi karena Mam suka masak ikan yang bening atau ikan kuah asam seperti ini rasanya tuh enak sekali. Kalau misalnya kita lagi flu atau kita lagi batuk, itu nyampe di tenggorokan tuh enak banget. Apalagi makan dengan nasi putih. Kalian bisa pakai dengan ubi rebus, keladi rebus, pokoknya cocok meong deh ikan kuah pindang ini. Jadi kita akan bikinnya ada rasa asam, kemudian gurihnya juga ada, dan juga ada rasa pedas. Jadi ini semua bahan Mam iris, kemudian daun jeruknya Mam hanya buang batang tengahnya saja. Cabai rawitnya juga Mam potong-potong kecil-kecil, dan serai juga lengkuasnya nanti Mam cuma iris aja. Begitu juga dengan tomat. Buat sobat-sobat di rumah, kalau tidak suka pedas, cabenya bisa di skip aja ya, atau bisa pakai cabai merah besar atau cabai keriting, karena itu kurang pedas. Tapi kalau mau yang endul, yang pedas, bisa tambahkan cabai rawitnya lebih banyak lagi ya. Biasanya Mam tambahkan cabai rawit yang buah, jadi kalau kurang pedas, tinggal dipecahin aja. Tapi kali ini Mam iris semua supaya bisa dimakan. Ini Mam akan potong-potong tomatnya. Berhubung tomatnya hanya 1 di rumah, jadi Mam hanya pakai bahan yang ada saja. Jadi Mam potong kecil-kecil seperti ini. Buat kalian yang lagi flu, yang lagi batuk karena cuaca saat ini lagi musim hujan, nah ini sangat bagus ya untuk menghangatkan tubuh. Jangan lupa ditambahkan jahenya lebih banyak. Nah ini daun jeruknya Mam buang batang tengahnya. Oke, sekarang kita akan mulai memasak. Ini Mam nyalakan kompor dan Mam sudah masukkan sekitar 700 ml air bersih, air minum, dan Mam masukkan daun salam, kemudian daun jeruk. Ini sudah Mam nyalakan ya, jadi Mam tidak sampai airnya mendidih, tapi masih seperti ini Mam langsung masukkan bumbu-bumbunya atau bahan-bahan yang tadi. Jadi ini serai, lengkuas juga, nggak pakai serai karena lagi tidak ada serai. Tapi kalau kalian mau pakai serai juga enak ya. Jadi jahe dan lengkuas Mam sudah masukkan. Kemudian kita akan tunggu sampai mendidih. Ini Mam tambahkan bawang merah dan bawang putih yang sudah tadi diiris. Oke sobat, airnya sudah mendidih. Sekarang kita akan masukkan ikan pindangnya. Jadi karena Mam cuma untuk makan sendiri, Mam pakai hanya 5 ekor ikan pindang. Ini kalau pakai ikan yang segar, kuahnya tuh enak banget.
Nah, kalau kami di Indonesia Timur, ikan kuah seperti ini biasanya ada yang pakai kunyit, atau kalau mau kuah asam seperti ini biasanya kita makan dengan papeda. Itu enak banget. Oke, jadi Mam sudah masukkan ikannya. Sekarang Mam tambahkan garam secukupnya ya. Jadi nanti sobat-sobat sesuaikan dengan ikan atau rempah-rempah yang sobat-sobat punya. Nah, di sini karena ikan kuah Mam pakai Ajinomoto Miwon, generasi Miwon. Jadi ini Mam nggak pakai banyak, hanya sedikit aja. Karena kalau masak ikan kuah begini kalau pakai Miwon lebih enak daripada pakai Royco atau Masako atau sejenisnya. Oke, sekarang Mam akan tambahkan cabai rawitnya. Dan juga nanti Mam tambahkan tomatnya. Ini Mam masukkan dulu cabai rawitnya. Kemudian Mam aduk lagi. Aduknya sesekali saja dan pelan-pelan karena biasanya ikan pindangnya ini mudah lepas ya. Nah, sudah seperti ini. Kita icip dulu rasanya apa yang kurang. Nah, ini rasanya enaknya pol, jempol gemoy deh buat ikan pindang kuah asam ini. Sekarang Mam akan tambahkan tomat atau irisan tomat tadi. Jadi kuah asam kita lebih segar lagi. Kemudian di sini juga Mam tambahkan ada kebetulan kemangi sisa di kulkas ya. Jadi jangan salah fokus dengan warna kemanginya. Ini Mam tambahkan kemangi dan juga tomatnya. Aduk lagi pelan-pelan supaya ikannya tidak hancur. Jadi nanti kuahnya lebih enak karena pakai kemangi. Kemangi itu the best kalau masak seperti ini. Oke, airnya sudah mendidih dan rasanya juga sudah enak dan nikmat sekali. Sekarang Mam akan tambahkan jeruk nipisnya. Jadi Mam pakainya lemon cuy atau lemon ikan. Jadi Mam pakai satu buah, kita peras aja. Jadi nanti lebih segar lagi. Selain ada tomat, ada juga perasan air jeruknya. Itu yang bikin kuah asam ini enak pakai banget. Namanya kuah asam ya, jadi pasti rasanya ada asamnya. Jadi di sini ada asam, kemudian gurih, pedas, dan pasti segar banget. Ini Mam icip lagi dan rasanya aduh enak. Sekarang Mam akan hidangkan supaya Mam bisa siap untuk menikmatinya. Jadi makan siang Mam hari ini ikan pindang kuah asam yang enak dan segar. Sobat-sobat bisa coba di rumah ya. Karena ikan ini sangat enak, apalagi untuk orang tua ini sangat cocok banget. Mau makan dengan bubur, nasi hangat, dengan singkong rebus, keladi rebus, semua cocok. Oke sobat, ikan pindang kuah asam kita sudah jadi. Sekarang Mam akan makan. Buat kalian semua, terima kasih sudah support channel Mam and Jeff Kitchen. Jangan lupa makan, jangan lupa bahagia. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.